Ibá Arvision News. Aijja 15 tarík March 2013, cukkurbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. US Ambassador Derek Mitchell e international nomainda hodún loi March or 11 edde 12 taríkot Arakanor fosádot duk faiyé dé manúic ókkol loi dola óiye. Insáni modot ar azadi edde azad zindegi haçaibar ijazot ar motta faibolla tará kucíc goittó aiccé dé yián aijja boyan goijjé. Nomainda ókkole Rohingyar kemp ókkol aijjó toiyar no dé yián kiyal goijjé, bicí icca insáni modot ókkol zorurot ar aiyédde baricár age dec bidecór tonzim ókkol loi mili modotolla dorhás goijjé. Mistar Thomas Ojie Quintana Arkanottí wapes zai baade Arkanor Rohingya ókkolor aram biyaramor kiyalor bicí hom buli boyan goijjíl. E zagar halot akéri hóraf buli combare hóbordar goijjé. Ze nomaindaún Arkanot giyé iín USAID Mission Director Chris Milligan, British edde Australia Embassy-r officer ókkol buli húna giyé. Thailandor Navy ye tinbar boiyarot guli solaiyé, buthor mazé accíl dé maincóre noloitto hoiyé, lekin buthor manúic dhoraiyéne fanit zam maijjé. Toi Navy ye fanit zam maijjé dé maincór uzu urustul guli solai diyé buli inti basi aiccé dé ekzone Human Rights Watch ore hoiyé. Thailandor farailla ókkole doriyattí sairzon manúic basa loiyé, ítarare security ttí tuaiyé, lekin farailla maincé luwai raikkíl, security ye dui din fán tuaiyé. Doriyattí morot uwá tuli loiyé, ínore Kuraburir hoborstanor mazé dofon goraiyé. Guli maijjé dé ín edde guli solaibar hókum diyé dé ínor háñsa tahekik goríbolla Thailandor hókumot edde National Human Rights Commission ore Human Rights Watch e hoiyé. 350 girós Bormar Rohingya bekkúne 1435 zon ehón Jammu edde Kacmiror mazé táke buli hókumote bicibbare hoiyé. Ar ziyólor bon accíl dé sózonottí Harunisa edde Anuar Begomore Januarir 17 tarík edde Januarir 22 tarík e bosór zabin diyé, ar baki sairzon aijjó bon asé. Bormar maincóre e elakat góledde yíanot honó tonzim ókkole bol no de. Uggúa NGO Cékwa zibá Abdur Racid Nazikiye solar, íbaye Bormar Rohingya ínolla tinnán uskulot fonná fori fare fán intezam gorí diyé. Rohingya Musolman uskulla fuain ókkol uñsot takkar elóm faibolla The Turkish Religious Affairs, TDV ye intezam uggúa cúru goijjé. Uskulla fuain 100 zonore diyan university loi hotá goijjé. Uttom talim nofadde yíanolla bout Rohingya fuain ókkol tarár muckilore uddar gorí nofarer de yíanolla e intezam gorá forer buli TDV Deputy Director General Mustafa Totkune hoiyé. Chainar mazé Xi Jinping president ói baade ar din China's National People's Congress or Li Keqiang ore Prime Minister banai diyé. Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahuye osol siyasi party ókkol loi mili hókumot banair president ore hóbor dibolla rasta saf goijjé. Boeing 787 battery system zibá oinor hótara ibá saf gorí féille, mogor uribálla bicí sóre asé buli Boeing or uggúa dhoóñr gaáke hoiyé. Iín óilde Arvisionor hóbor. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.